Yalya na como concierto de mga sikat kantor el cosa forma del Summit Center na Tetuan del ayer tarde. Ya sale también bien animao del amarillo color el lugar después que conducir rally el Vice Presidential Leni Robredo junto con el mga kandidato del Partido Liberal aquí na siyudad de Zamboanga. Buhay pa siya. Kaya po nung congresswoman ako, alam niyo po si Mayor Ben, isa po sa pinakaunang tumulong sa akin. Tinuruan niya po ako kung paano maging congresswoman. Lenny! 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 Everybody! Lenny! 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 Mas ya queda más vivo el presentación del mga local candidates cuando subina entablado el marido de Marian Rivera, si Dingdong Dantes. Matagal-tagal na akong hindi nakakabalik. At kanina, sinalubong tayo ng isa sa ating mga kaibigan na si Mike na tumatakbong konsehal. Mike, maraming salamat. Pero mas si alborota el lugar cuando uno por uno ya sale iman cuento al mga kandidato. El Capitan Chodiver Arquiza del Talon Talon, kita corre para konseho, ya canta para con el suma constituentes. Pusong kay tamis, kailan may di ko kayo matitiis. Sa sandaling kailangan nyo ako. Si Teodoro Angeles Arquiza, el talon-talon kasuporta, kun kongresista Manix Dalipe. Teodoro Angeles Arquiza, numero 7 na balota, magandang buhay, Zamboanga! El presidente del Federación del mga Barangay Kagawa, Jihan Eding, ya presenta también su cuerpo con el Vivientes anoche. Zamboanga, este si Jihan Edin, un mujer, anak, ahora te serví como concejal del pueblo del Barangay de Guiwan y ya servía como concejal del pueblo. Tapiligan ustedes ayuda, ojalá ayuda con ustedes conmigo para poder trabajar y servir con ustedes como concejal de ating ciudad. El concejal Elong Natividad también ya presenta su palabra con el mga presente del lugar, junto con él el Kagawad Chitong Saavedra de Tugbungan. Si Elon quiere continuar, que corrigir, correctar con el pantalán, Fingerwan y con el Teatro Shoreline. Por eso hablé con ustedes. Elon Natividad, para que ustedes, seguridad. Sabe ustedes, cuando Cabalguera, este si Ramon Saavedra, Talya, na camina na Rio, ayuda con los vivientes de Barangay Tumbungan. Este si Ramon Saavedra, mi advocacia is to equip el de aton barangay. Ay kita mga barangay official, pirmi kita na frontero en todo el aton komunidad. El capitán Jimmy Villaflores también ya presenta el de este plano con el Vivientes. Iyo un instrumento del Diyos. Y hace conmigo instrumento para salvar con el mga pobre vivientes del amon lugar como un barangay official y como un announcer na radio. Muslim Cristiano, ya de gracia, casa ya quema, más que indiquen. Por eso, esa es razón, si por qué, si Jimmy Villaflores está aquí junto con Mayor Ben Climaco Salazar. El candidato para kongresista del Distrito 2, Malix Dalipe, quien man endorse personalmente si Robredo. Kampante, ya dali su palabra con el Vivientes y soporta con el alcalde Climaco si sale elegido. Sin duda protege con el Zamboanga, sin duda independe con el Zamboanga para congressman número 2 na balota, Manix Dalipe. Ya larga también pasaplit el alcalde Climaco con el Team Colorao na su palabra na entablado. Ipidi con el supporters, bota con el todo al amarillo. Junto-junto kita taimpuha ang seguridad, salud y edukasyon. Por eso, pabor gayon, suporta votes 3, yelo lang na Mayo 9. Kay si vosotros, bota con Angry Bird, con el Team Colorado, ay perla ng pirmi kumigo, inuay kita progreso. Prinsipya na otro semana. El enfrenta también kita con el seguiditos campaign sorties por causa último semana niya para el di ila kada igualan kampanya. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.